Sizin adınız nasıl? Ahtem. A familiyanız? Ramazanov. Siz kaçıncı yılı doğdunuz? Ben doğdum 32. yılı. Nasıl tarafta? Baksaray'da, Kozde Germen. Koyu, he? Evet, Kozde Germen. O uzak mı Baksaray'dan? Yok, 5 kilometre. 5? Bu koyu balabana diye de yok. Yok, pek balaban da öyleydi. Ne diyeyim size, Tatarlardan 15 tane Kur'an'daydı, kalanlar bütünce Uruslar'ıydı. Neçin öyle adı Hoş Degirmen? Anda Degirmen var idi. Hoş Degirmen. Çünkü Degirmen var idi. Egden böyle iki koştular, iki Degirmen'in bir yaptılar. Hoş Degirmen. Ayağında nasıl koylar var? Ну, Бақсарайды, а бұл тарақты Биясалы, Лусалы, Фотсалы, сон кішік өзен бар, сон бұйық өзен бар. Рамет-і бабам бұйық өзен бар тағы оғды, мен шо Бақсарайды, қорды кемен де оған. Сіз көйде білесіз, не бар едем, жәмей? Жәмей өйерде мектеп бар едем, мен мектепте оқыдым. Татарды оқыдым. Сон нолдан олмады бір мен татарын етмеді. Сон бардым ұрыс мектебіне бар. Көйде бар еді мектеп? Көйдіңіз ішінде. Көйде қач қоранда яшар? Мен айтамда бір 15 тәне қоранда татарлар еді. Қалғанлары бұтыншы ұрыслар еді. Ұрыслар еді. Ана шол жәңкі бақытында нетілер. Kaçtık neye bombaladılar, kaçtık neye. Büyük ozen başka kekken, Karbabağım evine. Yani Karbabağım evinde akşam geldi, başladılar atmağa, snaratçı. Karbabağım evinin töpüge çırdaka tutup başlay yanmağa. Başlay yanmağa. Söndürdüler, söndürdüler. Son sabahına көшірілер бізлерінің, шо өзен бастан. Көшірілерінің, басқала бомбалама көшірілері, конечно. Кеттік неге, бұйы күнгір олған ерге кетті, балабам бараклар берділер, анда яшадық, анда түкерден шықы отыр. Сабасынан сон, бізін дағыттылар көлерге, жән көлмаған ерге. Ана не вай бір шей еді оны. Сіздің қарбабаңыз бұйы көзден баштан еліпсі? Қарбабаң бұйы көзден баштан, молла еді, молла. Көзден баштан? Ады насыл? Қасан. А фамилия? Фамилия, вай, онда нет поламайын деген. А бұ көйін кем яқты, білмесіз? Көйін яқты, дженк та дженк оқым, дженк та о, дженк. Кем и партизанлар, и фашистлер, и? Йо, оларын неле қалу, ета, немселер, немселер. Ма бір қарбаба айтқан де, андавары де судақтан кегел бізім гонлю адамлар. Қарбабам, нені айтайым, аталықлардан еді, аталық. Аталық? Аталықларда. О, моллалығы, бейік молла еді, бұтын өзен бар. Сіз білмесіз, бұл адамларға катферит айтқандылар. Кем? Неге? Ну, от кем яшарды, татар Осман, анда көйлерді, катферит. Катферитлер. Білмесіз? Оны білмейім ол, мұл тарапында. А сіз дағыларын, өзенлерін білесіз, қанда? Өзенлерін, мен білем, сөзі айтырым болды. О, өзен кетеді, күшік өзен баштады, бареді, өзен бұйық өзен баштады, бареді өзен. Анадың, сон бұйық өзен башын нетін, ұшы ұрысылан етілер, онын су шықайды, ерді қаяның ортасынан шықайды, су. Жаман төпеді, яғымыр яуған дайын анашы, туман анашайды. Ана анда бар, рәметлі анам анда барды, көстерді мұна ерден шыққан су. Не дұса, шы су, өзен баштан біз янымыздан кеш
tespit edildi. Biz Kocaeli'nde oturuyorduk bahçe içinde. Anlarsın. O su büyük ozen baştan geliyordu su. Büyük ozen baştan. Adını bilmiyorsun sen. He? Adını bilmiyorsun. O ne su kadar çıkan. O ozen adı. Ozen baş. Adı. Dağdan. Siz bilirsiniz yerlerin adlarını hoş degirmen koydu. Вот, misal için bu Оле хая, бу-буле, бу-буле. О, білесін, нәкәлмесе, мұна мен абейді отырсам, абейді, аны паласак бар да паласаны, белый паласа, аны уйергізік, адамлар жүре бақшайды, уйерді де су кетейді, бұд озен баштан кеген су. Йо, аны... мен анайым, дағларын адыларын білесіз? О, дағларын адыларын дұрсын, он айтпыламай мен дағларын адыларын. Қанда бары дейіз, бала оғында? Бала оғына біз айван бақайдық, сұқыр бақайдық оғы, сұқыр бақайдық. Ем ұтараптадық, ем бұтараптадық, біз отырар еліміз, өзен кетеді. Өзен кетеді, өзеннен кетіп, оғақты, білесіз, красный крем дейділер өйерін. Озен кешкен су красный крем дейділер оны. А янда насыл көйлер бар? Мен айтайын, бақсарай да бақсарай. Бұ тарапта бақсарай, бұ тарапта кетеді, ел кетеді, озен башқа кетеді. Бия салы, улы салы. А сіздің көй бұл дағылық, яда чөл? Йо, біздің көй бақчылық еді. Dağlar var mı? Dağlar hem on taraftan hem sol taraftan. Ortadan yok değildi. No, misal için nasıl bu taraftan, nasıl kaya var? Bilirsin, kaya mektepin yanında Vay-vay-vay-vay-vay dediğim kaya var idi. Vay-vay-vay-vay. İşkendirsin sen onu. An o yerde, onu bayanayan yerinde aşağıda yoldan. Patlatkan var mı? Patlatlar onu oğlum. An bir yerde mektep var idi, mektepte var idi. Бұл тарапта? Вайвайнам оған тарапынан болырсын ел кетейді, анда да қаялар бар еді. Да қаялар. Насыл? Қаяда бар еді. Қаяда? О, вайвайнам бірінші еді, екіншісі бияқта бар еді, қысаяқлы. Үш тәне қысаяқлы бар еді, қаядан қазір япылған қая. Анан вай-вайдан қаясы бар, оны шекендірсін. Бияқта да, сол тарапта да бар еді. Оң тарапта, анда олеп шелер ең еді. Бар еді бір ұрыс отырайды. Васька деген ұрыс отырайды. О, шықайды, художник еді. Шықай топеден мердвендайын ашады шейді. Япайды. Не, художник еді, художник. Сіз айванларын бақтыңыз, е? Е, айванларын бақтыңыз. Сіз білесіз оларын севген отларын? Е, ол дағдан на қара от бар оғым дағдан. Барден башылап айтыңыз, насыл бар бізде? Да. Ақ бардақ, сон? Е, ақ бардақ бар еді. Мүлешілер, ақ бардақ, ана мүлешілер. Сонасы ландышы не татарды не біле. Пегамбер дүгмесі бар еді. Пегамбер дүгмесі бар еді дағда. Тауық қозламасы бар еді? О да бар еді, о да бар еді. О насыл? Қырмызы? Қырмызы дүгіл ол, ғалы бияз еді. Мен епшін адларын білмеймін. Бияз. Ну, хайванлар севелер, сармачы, оле... Чырмауық отлар, насыл? Чырмауық отлар бар еді, чырмауық отлар бар еді. Сығыр насыл севей отлар? Вообще чырмауық отын бұтын айвалнар севей оғы, бұтын айвалнар. Да, насыл? Қойға берсің. Қызытқан? Қызытқан тол еді, қызытқан тол еді. Атқылақ? Атқылақ, о да тол еді. Бақшылар ішіне бұтын атқылақ. Спанақ бар еді, спанақ? Оны білмейм оғым. Мантар ашардыңыз, мантар? Мантар? Тоқтар. Ол дұрыс нәрсе.
mantar это, ну, вообще она, ну, катался он там, он да грибы делал, все грибы. Он ошалил, да, он перепашал, да, перепашал. Здесь яйлага вардынız. Ляля, о, озем, не знаю, бақшарайда, бақшарайда, о, беті, ляля, ана шай. Сіз ішітмедіңіз, ана өлі балабан Юлан бар сізін тарафта? Бізін тарафта тоқта. Білесің, мен оны білем, мен ал күтейдім боғдай, деген менге ал күтейдім боғдай. Сон уақыты ма айтқаны, адамлар көрділер мұнда удав еланның, удав деді. Сон ол, ябаш олың, нет жоқ. Бірақа барман, ұзаққа барман, адам шо удав деді. Тұста да адам боға деді. Адамын боға? Боға деді. Оны мен іштім. Өзім көрмедім? Өзім көрмедім, деді. Өзім көрмедім. А еланларын адылары насыл? А еланларын адылары, ну, анда білесім, нәйтем. Ну, шыны гадюка, гадюка еланын ады, бірде бөлі зарар кетірмен адын ұш дейлі, ұш. Йо, бізім тілінде, йоқ еді өлі, ох елан. Йо, ох елшіні айтырым, олар адының нетейдік, стрелка дейді көлі, стрелка, стрелка дейді, ана шо. Ох дай. Қара елан. Қара елан. О, бар еді. Бар еді? Бар еді. А бұ адамның ашыған, о, ялын нен еді елан? Йо, оны мен көрмедім оны. Нұма айтылар жоқ, удав. Балабан. Ну, удав балабан олады. Удав балабан. Айна шай. А бұ байрамлар оғанда, елбаш оғанда, сіз балачықлар топлашмадыңыз? Ev-evden yürmediniz? Ne, bu bala olganda, no, toplaşkanda böyle bir şey netmedik. No, kütedik dağı, kartlar bar edi, men kar babam kakras kordermindeydi. Ne, akbardak degen şeklin ketirip beredik. Anaşı kar babam nesine kaçımın bar edi, cepçeyi anda koyur da bir de fotokart çıkarmız bar edi. Патрук бар еді, о, шығарды. Ну, не деса, оны жойды, қайда кетті, білмейм, тапмадым, не деса. Сіз чай топлардыңыз, е? Е? Чай, чай, дағдан. А, дағдан, еді, дағға бар еді, ну, чай бар еді, ну, дағдан. Дағдан кетірдіңіз, қызылшық. Фындық, қызылшық, дағдан жиәді көлім. Фонды қызылшық бар дағдан жәрді. А насыл алма сортлар білесіз? Ну, найтайын сұр. Ну, размарин дейдік оны, размарин дейдік. Ана... Кандил. Размарин, кандил, бумажный, дүгіне, армуты, ана шай. Бірде бутылка армуты дейдік ана біз оны. Бера, ана шыларын. Сіз қач сынып бітірдіңіз Ахметшіде? Мен, неді, Өзбекистанда. Өзбекистанда бітірдім еді. Йо, Қырымда. А, Қырымда. Ну, жәнг башлады, енді біздер оқымадық. Мен екінші сыныптың, да, екінші сыныпқа татарды бардым, сон, ондан сон кеттім ұрыс мектебіне. Ұрыс мектебіне. Ана, она оқыдым. Ан бір кере айтын, сізің адыңыз насыл? Ақтым. Ақтым, а фамилияңыз? Рамазанов. Аха. А бабаңыздың ады? Бабаңыз үшіне. Ананы? Рамазан. Анам ады, бірінші анам ады ғаниме. Бірінші анам ады. А бұл Рамазан Джелил. Рамазан жилил. Сон бу сүргүнлүк вақтылардан сон сіз қанда түштіңіз? Сүргүнлүк біздің еткенде башта түштік неге? Әшіне ұмыттырым, қатыл қалсын ұмыттасың да. Өзбекистанға? Өзбекистан үшіне айттырым. Яғни Уралға? Йо, Өзбекистанда. Өзбекистанда.
Ну, шна айтырым кайдыр чыктыкны шна. Йо, о, Фергана бизе Самарканд. Да шо нен адын унуттым. Йо, Булунгурда да бу Джизаку Ташкент бетти. Да, Джума, Джума. Джума? Джума. Джума. Анда больница, больница, больницалар, больница бар еді. Анда чоқ адам... Өлгендер бар еді сізің қорадады? Чоқ өлді. Көмне адамлар жоқ еді. Сіз көрдіңіз, е? Көрдім, конечно. Сіздің де сойларыңыз өлді? Өлді. Сойларыңыз өлді. Рахметлі қар бабам, кешінзан да... Мен анам мен дуған анам кешінде анда сон анеде Өзбекстанда не бабам кешінде анашы чоқ адамы көрді чоқ бары көм ме адам жоқ еді қарсылық мәсу қастағы малярия анашы қастаханелерде өлдірірді адамы бар өлдірірді укол яппайды мен укол яп өлдірерділер. Неде как раз отырайдық, савхозда отырайдық. Ағам қасталанды, сон нетілеріні уақытта не бар еді, да менден қасталыға. Сұсма дейділер, сұсма дейді, татады, сұсма қасталығы. Қалтыратайды адамдан. Ана ағам қасталанды, больницаға келдік, сон әкетілі больницаға. Акты больницаға, сон татар апайы чалышады, укол яптырма сақын дейді, укол япсаң сен өлдірелер деді, өлдірелер деді. Сон ағам укол, кімсеге укол бермеді, анашы татар докторы, қысаяқлы, специально укол кейіп япайды, кейіп япайды ағама. Ана оншын ағам яшады. Сақ қалды, укол япмады. Шы татар қысаяқлы, укол япып, ана шай, о, яқшы олды. Сон, ағам қатып келді, ана шай, укол япайдылыр, укол япайдылыр, укол япайдылыр. Рахметлі бабам қасталанды, рахметлі бабам қасталанды, чағырдық докторны. А доктор келді жұмадан келді доктор. Ана келді бақты нетті, ну, рахметлі бабам, конечно, шоқ қасталықтың бәрі сұтма тұтты, нетті, сарлық қолды. Келді бақты нетті, сатыны бақты, алды, бір укол япты. Мен так и мен дүзім үшті, үшіне бұл ақай өлдірек рахмет бабам. Точно, укол япты, бақты сатына. Чоқ кешмеді арасы, бір 11 дақам. Кешмеді арасы. Рахметлі бабам кешінді. Бұл сіздің бабаңыз укол япып өлді? Доктор укол япып кешінді бабам. Қалдық, бабасы қалдық, қалдық қалмаша жоқ. Мен өзімді ифак олғанда, шүкір жүрмейді ифак олғанда, партизанлыға бардым, партизанға. Ярдым етіп бардым. Анда сығыр баққанда ал күтейдік, не қартоп ал күтейдік, өтмек ал күтейдік, немселер бақтыны. Сон, олар дүйділер, немселер дүйділер, тұттылар бізлерінің қайда көтесті, сығыр бақма дейді, дағы дейді. Бақты ішіне олмайды, сығыр бақма, дағдан, сығыр бақамыз дейді. Бұл қаршы кімге ал күтесіз, ал күтесіз. Мен біз оға шелеміз, сама кетеміз дейім, ақшам қайтамыз дейім. Ашамақ керекті. Мүмкін де ол атеш яқмаң сақым, атеш яқмаң деді. Қай бір күн, ек күн анышай, нетегіз сон. Ал кеннелері қартопларымыздың, бұл қартоп чоқ алып көтеріп атайдылы. Қартопларын. А өтмекін көтеріп атмайдылыр. Біз пақы ярымшыр бұханқау өтмек алады. 12 дәне бала еді қанды. Құрысларының бірі 12 бұтымыз. Айван бақайды. Бетміз алайды, көтеріп атайды. Сіз әр ай имза
vardınız komendant rejim olduğunda? Komendant nedir? Ben hapse barmadım. Ben hapse barmadım. Çok rahmetli babam ben yazdı. Ne, hem 36 senesi, 36 senesi yazdı beni. Son 84'te ne büyük ödem başka vardık, rahmetli Bitay'a. Bitay'ımız var ya, da vardık, o ayıttı, oğlum dedi, sen kaç yaşarsın? Ben de mi 36 senesi? Yok dedi, yalan dedi. Sen 32 senesi doğdun dedi. Aşağı 31, no, baban barıp aldı. Ne bir yaş, bir yıldan sonra barıp aldı. Bir yıldan sonra barıp aldı. Son yazılar o ayda, mınamında Kur'an içine yazılı dedi. Sen 10. sentyabrda 32 senesi doğdun dedi. Şu. Ben dokumentlerim 36. Bana ito darışmış, bunda dokumentlerim var 36. Ama ne de olsa da anaşay. Son amdan neden? Siz çıkıp o zaman neydi Özbekistan'da? Stalin ölgende ne oldu? E? Stalin ölgende. Stalin 53. yılı geçindi Stalin. 53. yılı. Gvardiyanız yok? Yok, ben doğrusunu açsam, конечно, но bizler savkozda oturaydık o vakta. Ну, митинг олды, митинг олды, нетті. Я ағлама, ағламайдым, бақын, дұрсын айтын. Ағлама, ағламай, нөк кетін. Сіз Қырымға істемедіңіз қайтма бұл 60-ші еуқарын? Е, оғы. Милли әрекетте іштірак еттіңіз, е? Оғы, мен 60-ші елі мұнда келіп нетейдім. Мұнда келіп өддік ятайдым, санаторияда. Анадың? O vakti ben gelip baktım, 4-60 kişinin çıkartırım. Kakım, 60. Yok, 66'da ben gelip, 66'da. Siz ben... Milli Hareket'te iştirak ettiniz, yok? E? Milli Hareket. Yok, Milli Hareket, o ne o? Kırım'a kayıtmak için yardım öyle adamlar, Moskva'a yürüyordu. Oğlum vay, o kegen adamlar de bırak arasında bırak toplardınız. Toplardık, verirdik. Hep kegen adamlara verirdik. Yardım ederdik. O doğru. Yardım. O doğru. Da. Sizin tarafta kim çalışırdı Milli Hareket'te? Milli Hareket'ten tabii taraf. Tanı ben unuttum da oğlum, unuttum şu adam. Siz kaçıncı yıl geldiniz Kırım'a? Kırım'a 2000 senesi. 2000? 2000 senesi. Ondan evvel ben geliyordum, Yalta'da adıhat ettim. Yalta'da adıhat ettim. Şimdi yaşayız? Şimdi Marina bitti yaşayız. Marina. Sizin tarafta Harplardan var mı? Var, Tatarlar var. Kimden var? Biz buna ne de? Kursi ya da kandas? Yok. Kursi bitti, anda var, dostlarım da var anda. Nasıl taraflardan var, harflar? Ne olan hepsini bilmeyeyim de, bilmeyeyim. Samarkand'da oturan dostlar, bir etarlık balabani, anda dostlarımız var idi. Onlar da şu, ne de kursi bitti, oturalar. Marina. Siz bilirsiniz parmakların adlarını? Bu nasıl parmak? Bu babam parmak. Bu? Bu ikinci baba, bu üçüncü parmak büyük, конечно. Bilmiyorsunuz ya? İyi bilmiyorum. Hayda çok sağ olun, maşallah.